Khristu sungah om kong it thuzui u le naute aw, zumlam thubuaina a om ciangin ah thukhun a palsat mi le bawlsiatna a thuak mi ci-in ah mi nih a kihel kul hi. Mi tungah mawhna i bawl ciangin zong khutkhialpa le a thuakpa ci-in zong mi nih kihel leuleu hi. Tuni i zak Mi Siangtho Matthew ah Lungdamna Lai Siangtho a khanlian 18, a neu 21 pan a khanlian 19, a neu 1 in ah bang ei hong gen hiam? Mi tungah mawhmaisak nading thu hong gen hi. Topa Jesu in ah ei tungah mawh hong bawlte tungah bangzah ciang dong mawhmaisakna pia ding cih thu pen i Lungdamna Lai Siangtho in hong hilh hi. Mi Siangtho Peter in, mite in nang tungah mawhna hong bawl a le sagih vei mawhmaisak ding na ci hi. Jew minamte ngeina ah mawhmaisakna thum vei kan pia lo ding kicing ta na ci uh hi. Ahi hangin ah Jesu in ahih leh 70 mun sagih vei dongin ah mawhmaisakna pia ding cih thu eite tungah hong pia ahi hi. Cihnopna ah mi tungah mawhmaisakna i piak ciangin bangzah bangzah ciang ci-in ah ciangtan om lo a, mawhmaisakna a tawntunga na pia un ci-in ah hong gennopna hizaw hi. Mawhna tampi tawh Pasian mai-ah pai-in mawhmaina i nget simin ah mawhmaina hong pia kei ning ci-in ah Pasian in cikmah hunin ah hong ngen ngei lo, mawhmaisakna hong pia kei ning ci-in ah hong gen ngei lo hi. Mawhna nei ei mihingte i hih leh Pasian tungah i thuh kik zawh loh ding leiba khat i nei tek hi. Tua leiba a veng nadingin ah, a mai nadingin ah ei tung mite hong bawl mawhnate en i maisak kul hi. Mawhmaisakna tawh kizui-in nam thum i lungngai ding hi. Nam khatna ah nang a dingin mawhmaisak in. Mawhmaisakna pen kuamah a ding hizaw lo-in ah ei a ding mahmah hizaw hi. Mawhmaisak thei lo mi in ah a paipaina ah vangik le a lauhuai gu a pua kawikawi mi tawh a kibang lel hi. Nam nihna ah mite mawhna maisak in. Mihing na hihna i na manphatna thu tungtawnin ah mite hazatna, gensiatna, bawlsiatna na thuak takteh hong bawlsiate adingin ah thu ngetsak in, mawhmaina pia in ci-in ah Topa Pasian in ah tuni-in i zak Lungdamna Lai Siangtho tungtangin ah eite tha hong pia hi, thu hong hilh hi. A nam thumna in ah bang hiam cih leh nang le nang mawh kimaisak in. Tuibuasa kiluak kik thei nawn lo cih kammal a om mah bangin Pasian tung le siampipa tung pan mawhmaisakna i ngah khit napi-in ei le ei i kimaisak zawh kei leh mailamah i sep dingte kisem zo nawn lo, tulai-a i sep dingte lah kisem zo nawn lo thei hi. Tua ahih manin ah nang le nang mawh kimaisakin na kihehpihna nang le nang na kilah in ci-in ah Pasian in ah eite thu hong hilh hi. Ei le ei zong mawhna i kimaisak kul ding hi. A beisa i mawhnate i pulak khit tak ciangin ah, Pasian in hong mawhmaisak khit ciangin ah ngaihsunte ta kik nawn lo-in ah Pasian in ah mawhmaina hong pia ta hi ci-in ah tha i lak ding, tua mawhna sungah i kidiahdet lungsimte i paihkhiat ding thupi hi. I sep ding tam lai hi. Mite mawhna i maisak ciangin lungsim takpi tawh i maisak ding Pa Pasian in ah thu hong hilh hi. Mite mawhna ka maisak mah bangin ah ka mawhna zong hong maisak in ci-in ah vantung thungetna i nget den kul hi. Thuhkik nopna lungsim neihna tawh ki-it kilemna a kingah zawh loh banah tua lungsim in ah Pasian tawh i kinai zawk semsem nading lampi, ngaihsutna, kampaute, luhekte nangawn hong khaktansak lai hi. Mawh kimaisak zawh lohna pen a khum mahmah gu ahih leh mawh kimaisakna pen in a kha mahmah zatui na hi pah hi. Sunglam damna, a diakdiakin ah lungsim damna a thupit lam phawk ciat ni. Mawhmaisakna in ei le ei hong damsak bek tham lo in ah, i natna le i mawhna nangawn hong damsak lam pen phawk ciat ni. Topa Jesu aw, ka sunga om kei hong nasak thei meikuangpi ka suhmit zawh nading thupha hong pia in, ci-in ah thu ngen kawmin Pasian tungah thupha gen ni. Topa Pasian in na omna ciat uh ah note tawh hong omkhawm tawntungin thupha hong pia tawntung ta hen.